Sefer kerem bike ez bona. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammed ve alihi ve sahbihi ve sellem. Me got ki اعلم أن القسمة الوهمية والفرضية أو الواقعة بحسب اختلاف عرضين قارين كالسوال والقد أو مضافين كاختلاف أو موازنتين أو مواصلتين تحدث في المقسوم الاثنينية اثنينية ما يكون طباع كل من الاثنين طباع الآخر وطباع الجملة وطباع الخارج الموافق في النوع وما يصح بين كل اثنين يصح بين كل اثنين آخرين فيصح إذا بين المتباينين من الاتصال الرفعي الرافع للاثنينية الانفكاكية ما يصح بين المتصلين. Bele. Allah Allah. Demek ki ev ittisal û infisal teb hevra hene illa min aiqî illa ku engelkî ji ittisal û infisalê ra hebe ji infisalê ra hebe wê gavê ittisal çênabe. Bele. Ewî mani'î jî min aiqîn mani'în ewî mani'î jî xaricin an tabiqet tabi'etil imtidadî ew mane jî ji tabi'etî imtidadê ra muwafiq nîne muxalif e. Yani tabi'etî imtidada ku ولعل هذا العائق ام ايش مو دريو he ولعل هذا العائق اذا كان لازما طبيعيا ام ايش مو دري Na birê min virane. ها أم اللهم He? ام اطمن اللهم Allahümme li. ها ايه tamam tamam o zaman. Tamam dîsa bêje tam serî da bêje eh kerem Me got ki pêşî de me vî xwendin. Xwendina me ya doyînîn a pêrîne me got fein xetara hada bibalike fe'lem enne el-qismet el-vehmiye ew a. Eh tamam Ayrıca me got ki evê qismeta anêka tam e. Her tiştê ku tabiatê ittisal û infisalê tê de heye tam e. وأن القسمة الوهمية والفرضية والواقعية بحسب اختلاف القارين كالسواد والبياض والمضافين أو موازنين أو محادثتين تحدث في المقسوم الاثنينية اثنينية ما Eh ويجي وقتك وهذا يكون طباع كل واحد من الاثنين طباع الآخر طباع الجملة وطباع الخارجي الموافق في النوعي تفتبعة ونيك tamam إلا طبيعنك نيك Hı, إلا من عائقين كش أنجلكي هذا tamam أو أنجلكي المانع خارج من طبيعة الامتداد Hı hı. طبيعة أو امتداد كل جي هردو تشكرني وشبدو تي بالمشكرني انفكاك كرني انفصال انفكاك انفصالا شي وهمي به وشي فعلي به Hı hı. آه وإذا وقتك بذي ويبة طبيعة التبع تشتيك الطبيعة يكيد هبة التبع ده هي إلا كما نهبة Hı. أو معنى يجي لازم أو ذالي أو معنى لازمة يعني جدرنا كذا ويأخذ لا زائلة جانا هي جانا تنية Bele. جانا هي جانا تنية Bele. إذا دبيتي هذا ما أشرنا إليه أو تشتيك مبري بي خبر دابون إشارة كريو بالي أو تشبو ما أشرنا إليه إما من أن بعض الأجسام يمتنع عن قبول الفصل والوصل Ha rast. هنكي جسم هنا قبول فصل ووصل خناك Yani usta. آه. يمتنع عن قبول الفصل والوصل Hı. كما لسبب خارج عن طبيعة الامتداد Ha. تبو سببك أو سبب خارجي طبيعة امتداية مقارن له Hı. مقارن في رأي أما جبوك. Ew engel heye ji tebîetê îmtîdadê re muxalif e, ji yê wî derketiye, êdî ev ya tê re cî nabe. Ev ya engelek ji bo çi re ew pas û wesfê tê re çêbibe. Erê. Ve yekûnû lazîmen û ev yê anêka jî, ev manê anêka jî lazimî ye. Menê. Çê naqete kema fîl felekî, wekî felekê de felek hev naqete. Erê. Ew zailen cana heye cana tune. Erê. Mane cana heye cana jî zail dibe, radibe. He he. Kema fil ecsamî saxîreti sulbetî. Ha. Tamam cisim biçûk e, nayê bilmişkinê, saxîr e û hişk e jî, dengên tê te. Feqet mesela demir e têkî agir ew ê nerm bibe, ew ê bê bilmişkin. Ev ya ev cana ev tebîet zaîl dibe, ava bû zaîl e. Ê rast. Bû zaîl e. Mesela dibê ev Allahümme illa min aeqin xaricin min tebîetil îmtidadî lazimîn ew zalîn keennehu cewabin li sualin minhum. Hakeza. Cewaba ber sualekî ji mutekellimîna fîlosofa cewaba sualekî ji terefê wan de ye, ew sual jî ev e. Eleyse cüz'ül feleki muttasilen indekum bil cüz'il aheri minhu mesela. Cüz'ekî ji felekê muttasilê bi cüz'ê dinêke ve nine. Evet. Ve munfeken anil unsuri. Û ji unsurê jî Ji madê dinê, ji xeyrî felekê, ji madê dinê ji minfeke. A minfeke. Wela tucewwizûne înfîsalel cuz'eynî minhu ve îttîsalahuma bil unsurî. Hûn qebûl nakin îttîsala hûn dibin du cuz. Îttîsala her du cuz'eyne ve ya înfîsala wan bi unsurî re qebûl nakin. Erê. Û me'a îştîrakil cemî'î fî mefhûmil îmtîdadî, di mefhûmê îmtîdadê de tev yek in. E di dûzeya xwe de, di dûzeya xwe de wisa tev wisa firene wek hev in. E. Ku tev rast in. Felime la tucewwidûne mîsle zalike fil besaitil mezkûretî. Ha, di wan, wan, wan mifreda de, ha, wan, wan evê biçûçik. Besait yanî evê, evê. Çima di wan de jî qebûl nakî? Belê. Feyuqalu cewabê de ev tê gotin. Feyuqalu lehu. Tê gotin ji bo vê sualê. Feyuqalu lehu ji bo cewaba vê sualê ewa tê gotinê. Înema nezhebu îla zalîke. Em diçin bi bal em dibên mani'ê ve. Îla zalîke em dibên yanî ku tira la la yecûzul ev îmtî yan înfîsal ê ev la çi la yecûzul la tucewîzûne mîsle zalîke fil besatî em çima caîz nadêrin? Lîmaney. We ve mane çi ye? Enne sûretel felekîye Sûrê felekî anî en new'îye yanî ew new'e ew qismê ku felek e. Sûret emrun muqarinun lil îmtîdadil cismîyî emrekî ku muqarin e ji bo îmtîdadil cismî re û mani'un îyyahu û mani'e Ev emrê anêka mani'ê vî îmtîdada cismî ye an qebûlil înfîsalî wel îttîsalî bil xeyrî. Demekî ev îttîsala wî ya û înfîsala ev new'ê wî emrekî tiştekî wisa pê re heye ku men'a wî dike ji îttîsal û înfîsala bi xeyra re. Ve entum faradtumul basaîte Muşteşabîhet tîbaî. Ewan besîtê ku terîk me got ew jî bi wan re çê nabe. Feîzen la manî'e leha min heysu hiye. Ew bi xwe bi xwe ku tu bê engeliyetê düşünce nebî ew bi xwe bi xwe La mani'a leha anil înfîsalî wel îtîsalî. Men'a wan ji îtîsal û înfîsalê tune ama ku tu li nê nêrî wela wan maneyekî tê de heye ew tiştî ayî. Yanî ku bû biçûk e ama cana tabî zaîl dibe. Hinkî alet hebin zaîl dibe. Yanî çi çi jê zaîl dibe? Ew ku tu dibê bil înfîsal tê de çênabe ew înfîsaliyeta neçêbûna înfîsalê jê zaîl dibe. A cana yanî tabî ve atomê ji perçe kirine e rast. Perçe kirine. Tamam. Qewluhu ve lealle hazel aiqe Allahümme illa min aiqin tew. Erê. Gî ev aiq çi ye? Ve lealle hazel aiqe îzâ kâne lâzimen tabiîyen. Ev aiq lazim kî tabiî be. Yanî engel kî ji tebîet nîye ku ev engel îlla gere pê ve be. Îzâ kâne lâzimen tabiîyen kâne lâ îsneynîyete bil fi'l. Ew ya wexta lazimê tebîî be ew ya nedidotî ye jî. Çawa? Nedidotî ye jî. A nedidotî ye jî. Nabe didotî. Yanî yek e çunkî felek tek e, tek perçe ye. Welle sêda yek li min digere. Ê tamam ez ez lêviya te me. العائق إذا كان لازما طبيعيا كان لا إثنينية بالفعل ولا فيصل بين أشخاص نوع تلك الطبيعة. Erê. Ev engel wexta ku lazim kî tebîî be, wê gavê ev didotiya bilfiil tune û di nabêna eşxasê new'ê wî tebîetî de fasl jî tune ye. Erê. Bel yekûnu new'uhu fî şexsihî. New'ê wî di şexsê wî de ye. Ila mesela vî ez te re bêjim. Deng tê te. Deng li ba min tekrar dibe. A te tekrar dibe nabe nizanim. Na wela min tekrar nabe. Çima a te tekrar dibe? Ez nizanim neyse tişkî nabe. A te nebe bes e. Ne ne binê ku ew ew tekrar bibe ew ê di qeydê de were tekrarkirin. Ê ka çima tekrar dibe lê? Ana tekrar dibe. He? Ana dengê min tekrar kewkebin durriyun û Kewkebin na kewkebin nariyun yudiyul aleme. Ev ya mefhum ki ame na ame. Belê. Ama di vî mefhumê am de tu bî belkî bi hezara hene. Ama tu nêrî çend heb hene? Mene. Yê. Yeke. Ev jî tiştê ku dibîne new'ê wî û şexsiyeta wî yek e. Belê. Yani ev jî sadece eflak e. Erê. Ev yek jî bê. Mana enne kulle new'in madiyin Lê new'ê ku maddî bin, mustelzîmin lîma yemne'uhum anil înfîsalî, ew new, ew new'ê maddî ye ku mustelzimê ji bo wî maye ku men'a wî bike ji înfîsalê bihesebî tebîetî, hesab tebîet înfîsal tê de çênabe, engelê înfîsalê heye, feminel mustehîlî en yeteeddede eşxasû fil wucûdî. Di wicûdê de şexsê wî teedduda şexsatê tune. Şexs yek e. Wekî ku tu dibêjî tu dibê ro kewke min narî û nemal kewke min narî tu digerî çavê xwe digerî yek tenê heye. Evana jî tamam tu dibê eflak eflak û cemî dibêjî ma eflak yek. Tamam. Yani tabiatê ew ki yani mesela ana em bên insan new'e Binê de bi milyona afrad hene. Ama ev felek newsa ye. Yani new'ê wî û şexsê wî yek e, new'ê wî şexsekî. Wisa ye. Erê yek e, new'î wî yek e. Yek e, new'î yek e. Ve zalike heqîqeten wisa ye. Mustehîl en yeteaddede eşxasû fil wucûdî. Eşxasû wucûdî de teaddud tune, yek e. Ey la yekûnû fil wucûdî mînû îlla şexsûn wahîdun. Tamam bekliyorum. Evet. Şexsekî tenê di wucûdê de jê re ye. Ve hada em yekbûna Di new'ê wî tenê de yek şexsekî wî ku hebe, mana qewlî inne new'ehu fî şexsî. Yanî got bel yekûnu new'ehu fî şexsî goya. Mana ku gotiye nev'u fi şexsî îşte mana wî ev e. Yanî ku tu tu lê nêrî tu dibî new kewkebun nariyun tu dibî wela new e. Yana gelek tane. Ama ku tu digerî tu nêrî aylo piyasê de yek. Ê rast. We zalîke çima awa ye? Ev ya me di mantiqê de dîtibû ji xwe. Tu dîtî ama diye daha xweş dike yanî. Ne wisa? Diya hînkî rûnî daha yağlî ye. Tamam. Rûnê sêdeq niya ye. Tamam. We zalîke li'ennehu şen lewecede minhu şexsanî eger ji vî new'î de du hebin tu bê kewkebin narî wela va roj e û tişkî dijî heye. Erê û hîv e mesela. Lekana mutesawiyeynî fîl mahiyye di mahiyetê de gere yek bin her du. Erê. Ew kewkebin narî û new jî gere kewkebin narî. Kana kullu wahidin minha qabilen lil-infisali wal-infikaki, infisali lil-infikaki, gere her yekî ji wan qabilê ji infisala ji qetandina ji hev biqete. Ew infikakiyek wel-hasili beynehuma, hasil be nabeyna her duya da. Û me'a wucudil mani'en û mani'ê jî intisalê jê ye, infisalê jê ye. Hada xulf neviya nav. Mana ev e bibe dudo dudobûna wî nav. E yek be. Tamam newe kewkebin nariyun tu dibê belkî gelek nama tu bigerî yek e dudo tune ye. وهذا حكم كلي ev ya hukm kulliye nafi'un fil ulum tabiiyeti tu ulum tabiî de ev ya menfeetê meriv de. وقد انجر الكلام إلى ذكره أما بعض ذكر ويذا في أثناء حل هذا الشبهة أثناء حل ذي شبهة دا مصنف مجبور بيك أذيا ذكر بك بيجك بين أشخاص نوع تلك الطبيعة يكون نوعه في شخصه بش. نوعه في شخصه ده. Yani nev'iyeta wî yekek tek merivkê yek du tune ne. Tamam. Mele. Hoş bu. فقد انجر الكلام إلى ذكره في أثناء حل هذه المشكلة. Tamam. واعتمد الفاضل الشارحون فاضل شارح أو اعتراض كريه. Yani. أن حجة الشيخ ديلا الشيخ قلت لا إشاعة فيه ولا فصل بل تلك الطبيعة نوع تلك الطبيعة ولا فصل بين أشخاص نوع تلك الطبيعة بل يكون نوعه في شخصه أو في الدليل سيد اعتراض بأن حجة الشيخ مبنية على أن الأجسام متناهية متساوية في الماهية. Mele. أجسام دماهية تأخذها Mele. يكا هذا. Ha. وهو أجسام دماهية تأخذها وكا هذا ممنوع. ثم لما ذكره من قبله. بما يكون بري ذكر كيك أجسام دماهية تأخذها نيك. وذلك أبني فضل شعر بأن حجته متساوية في الماهية سهو منه. يا سهو شيء سهو فضل شرحه. Yani ecsan متساوية في الماهية نينه. كما لأن الشيخ بنى حجته على ما سلموه تشتكوان تسليم كريه من كون البصائر مساوية في الطبيعي. أجسام متساوية في الماهية نينه بصائر متساوية في الطبيعية. تساوية الطبيعية آورية وتساوية أجسام دماهية دايوري. راست. ما قول إيكم متساوية بالطبيعي بالتبية. Yani. يعني كد يكيدا اتصال وانفصال هذا التبضع. Yani. إذا واعترض أيضا اعتراض يواجك ليس فاضل الشارح. ويعترض الفاضل الشارح. يعني ويعترض ديسا الفاضل الشارحية. اعتراض كريه بأن الامتدادات الجسمية غير باقية عند الانفصال ومتجددة عند الاتصال. Ev îmdadatê cismî ye. Ew ya li nik înfîsalê namînin. Çimkî wexta ku fasl dibin yox dibin, edem dibin. Degiş dibe yanî. Degiş dibe. Ve muteceddidetin indel îtîsalê wexta ku ya car din bigihîne hevdû dibe tiştekî nû. Ê berê çû. Dibe tiştekî nû. Wehye umurun muteşexxisetun Ewana hinkî emrnê şexsî ne. Yani kîca dibe çi çawa dibe ev şexsî olarak ev yani ka newî olarak kullî olarak mahiye olarak nîne. Mene. Ve lealleha ewan imtidatê cismiye ku vê geyru baqiye indel imtisal ve muteccidiyetun indel infisal geyru baqiyetun indel infisal ve muteccidiyetun tedî me berê jî digot ê ku Çew dibe yox dibe, îmha dibe yanî. Çawa yanî yox dibe? Derî go pêşî re jî go go dibe me'dûm edem jî daha vegera wî tune ewsa go. Têjê te go. Welealla temna el mahiyet el müşterekete an fêliya. Çawa yanî? Wehye umurun muteşexhisetun ve lealleha evan umurê muteşexhise temne'ul mahiyetel müşterekete an fi'liha dibin men men'a mahiyeta müştereke dike an fi'liha ji fi'la van umura. An fi'liha ji fi'la vê mahiyetê. Na ava umura. Evan umura. Ve lealla temne'ul mahiyetel müşterekete an fi'liha ne me got binê. Me got ve aha gotiye bi enel imtidadatil cismiyeti geyru baqiyetin indel ittisal ve muteceddidetun indel ittisal. Tamam. Ve ye umurun muteşexhisetun şexsiye. Ve lealla evan umurê muteşexhise temne'ul mahiyetel müşterekete an fi'liha. Mahiyeta muştereke ji kirina mahiyeta muştereke dibin ji mahiyetê re dibin engel. Ji fêla mahiyetê re engel e. Yanî ew fêla wê ew ew îtisal û înfîsal bû. Yanî ew fêla wê bibe du du, sê, pêncî tiştî wisa nabe. Tamam. Yek. Tamam. Ve cewabuhu cewaba wî ev e, Enna sellemna enne vuku'el îhtilafî bi sebril mewani'î mumkin. Îhtilafa vuku'a îhtilafa bi sebeb mewani'a mumkin e. Got cisim îtîsal û înfîsal bin ema mane tune be. Mane hebe îhtilaf îmkan nîye. Ve ewrede îhtîradatên uxra Şarihê Fadlê Şare hinkî îhtîrazê di jî warid kirine tecrî me za hateynî eynî ew jî weka ma her du îhtîrazê di hanêkan. Belê. Bas ev xozê evra. Zanê. Serê seknê ye. He ala serê qesa tasa. Esaba.